Umhverfisstofnun vill opinbera rannsókn á meintum lögbrotum Eimskipafélagsins vegna niðurrifs tveggja gámaskipa á Indlandi. Ólöglegt að flytja slík skip frá Evrópu á þessar slóðir vegna mikillar mengunar og bágra aðstæðna verkafólks. Samtök atvinnulífsins telja forsendur lífskjarasamningsins brostnar og munu aðildarfyrirtæki þess greiða atkvæði hvort segja skuli samningnum upp. ASÍ telur hins vegar forsendur samningsins standast. Tveir íslenski karlmenn liggja þungt haldnir á spítala á Kanaríeyju með COVID-19. Fresta hefur þurft skurðaðgerðum á Landspítala vegna fjölda starfsfólks sem í sóttkví eða einangrun. Því var mótmælt víða Bandaríkin í gær að lögreglumaður sem skaut svarta konu til bana skuli ekki vera ákærður fyrir verknaðinn. Stjórnmálafræðingur segir að svo virði sem lögregluofbeldi linni ekki þrátt fyrir kröftug mótmæli. Fjórir hundar sem hófu störf á alþjóðaflugvellinum í Helsinki í gær hafa það hlutverk að þefa uppi kórónaveiruna í farþegum. Komið sæl, við byggjum ykkur velverðingar á því að það fóruð þarna rangar myndir með texta í upphafi fréttatímans sem þetta skýrist nú allt þegar líður á fréttatíman. En við byrjum á þessu. Umhverfisstofnun hefur óskað eftir opinberri rannsókn á niðurrifi tveggja skipa Eimskips á Indlandi. Eimskip vísar allri ábyrgð á fyrirtæki sem keypta við skipin en það sérhæfi sig í flutningi skipa í brotajárn til Asíu. Tvö fyrrum flaggskip Eimskips hafa síðustu mánuði staðið á hinni alræmdu Alangströnd á Indlandi, þar sem þau hafa verið rifin í brotajárn. Fjöldi alþjóðasamtaka og stofnana hafa fordæmt skipaniður rif á ströndum sem þessari vegna umhverfisáhrifa og bás ástands öryggis og réttindamála verkafólk sem þar starfar. Til Alang kemur þá fjöldi evróskra skipa ár hvert, enda fæst þar margfælt hærra verð fyrir aflögð skip en í Evrópu. Ódýrt vinnuafl og skortur á kostnaðarsömum mengunavörnum vegur þar þyngst. Evrósk og íslensk lög banna þó niðurrif skipa eins og þessara, annars staðar en í vottaðri endurvinnslustöð. Engin slík er í Alang. Úreld skip eru sökum mengandi efna sem falla til við niðurrifið sjálfkrafa talin hættulegur og mengandi úrgangur, sem lög banna sömu leiðis að fluttur sér til þróunarlanda. Talsmenn Eimskips hafa sagst hafa selt skipin tvö óafvitandi hver eru örlög þeirra innan við mánuði eftir að Eimskip afhendu þau nýjum eigendum, fyrirtæki sem beinlínis gerir út á að vera milliliður í flutningi skipa til niðurrifs í Asíu. Framkvæmdastjóri samtaka sem barist hafa gegn ólöglegu skipaniðurrifi, segir Eimskip, beita þekktri aðferð til að reyna að koma sér undan lögum. Well, Icelandic authorities should be holding Eimskip liable for having breached European waste law, which prohibits the export of hazardous waste to developing countries, and that should be criminally prosecuted by the Icelandic authorities. Það er hlutverk umhverfisstofnunar að framfylgja lögum og óska liðsynis lögreglu sé grunur meiri háttar brota þeim. Samkvæmt heimildum Kveiks hefur umhverfisstofnun nú óskað eftir því við héraðssaksóknara að opinber rannsókn fari fram á meintum lögbrotum Eimskipafélagsins vegna flutnings og niðurrif skipana tveggja. Og nánar verður fjallað þetta mál í fyrsta þætti Kveiks þennan veturinn sem hefst strax á eftir Kastljós og menningu klukkan 20 og klukkan 8. Þá verður þátturinn einnig sýndur með enskum texta á sama tíma og RÚV tveimur. Forsendur nefnd ASÍ og SA klofnaði í afstöðu sinni til þess hvort forsendur lífskjarasamningsins væru brostnar. SA til svo vera og verða greitt atkvæði hvort segja eigi upp samningnum. Forsendur nefnd ASÍ og SA kom saman til fundar síðdegis til að leggja mat á hvort forsendur lífskjarasamningsins væru brostnar. Það var einkum þrennt sem horft var til, kaupmáttaraukning, vaxtalækkun og afnám verðtryggingar. Aðilar voru sammála að fyrstu tvö atriðin stæðust. Það er klofin niðurstaða. Alþýðusambandi taldi að forsendur hefði staðist. Samtök atvinnulífsins taldi svo ekki vera. Þannig að þetta var ákveðið matsatri. Við lögum heildstætt mat á þetta og svo gerðu þeir. Þannig að það var klofin niðurstaða. Samtök atvinnulífsins lýstu því að vera að forsendur væru brostnar og vísa þar annars vegar til tiltekinna tímasettara aðgerða hálfu stjórnvalda sem að fylgdu lífskjarasamningnum. Sem að sannlega hafa ekki verið endar og hins vegar
til almenna efnahagsástandsins og þeirri grunnforsendu sem hvílir að baki allir kjarasamningsgerð í landinu. Koronakreppan hefur því miður komið aftan á okkur öllum og út úr hagkerfinu eru hornir 300 miljardar á samningstímanum sem ekki var gert ráð fyrir þegar samningar voru undirritaðir og við því þarf að bregðast. Sem kunnugt er að launa hækkum næstu áramót samkvæmt samningum. Við höfum rætt við Alþýðusambandið að fresta boðuðum launahækkunum en efna engu að síður kjarasamningin að fullu leyti. Svar Alþýðusambandsins við því var nei. Við buðum Alþýðusambandinu að breyta tímabundið mótframlagi atvinnurekenda í lífeyrissjóð. Svar við þeirri málaleitan okkar var nei. Og að þriðja lagi buðum við það að við myndum taka ákvörðun þessar forsendur síðar á árinu þegar við höfum fyllri mynd af stöðinni, annars vegar þróun veirunar og eins efnahagsástandinu, en svarið við þeirri beiðin okkar var einnig nei. Framkvæmdastjórn SA efni til allsherjar atkvæðagreiðslu meðal aðilda fyrirtækja sinna hvort segja beri samningnum upp og mun niðurstaða liggja fyrir á þriðjudag. Ég er búin að kalla til samninganefndar fundar hjá Alþýðusambandinu í fyrramálið. Við munum þar fara yfir stöðuna. Tveir Íslendingar liggja alvarlega veikir á spítala á Kanaríeyjum. Þeir eru báðir með COVID-19. Íslendingum á Kanaríeyjum er mörgum brugðið en töluverður fjöldi er þar að jafnaði og náinn samgangur milli fólks. Borgaraþjónusta utanríkisráðuneytisins og ræðismaður Íslands á Kanaríeyjum eru með málið á sínu borði og veita þá aðstoð sem hægt er. 33 ný smit greindust hér á landi í gær, meirihluti þeirra var ekki í sóttkví. 352 eru með sjúkdóminn og einn á sjúkrahúsi. 2486 eru í sóttkví. Alma, næstu því 2500 manns eru í sóttkví. Já, hvað segir það okkur faraldurinn? Já, þess ber að geta að þetta er fyrir utan það sem að koma til landsins og er í svo kallari skimunarsóttkví. Mm-hmm. En þetta er langmesti fjöldi sem hefur verið í sóttkví einu frá því í fyrstu bylgju faraldursins í vetur. Og ef við tölum að við séum núna í þriðju bylgju faraldursins, að þá er hún mun stærri heldur en önnur bylgja faraldsins sem var hérna fyrir í sumar. Og ef við miðum við að þessi þriðja bylgja hafi byrjað núna 14. september, en frá 15. júni, þá hafa samtals 574 greinst. Þar af eru 330 bara á síðustu 10 dögum eða 57%. En ef við berum þessa þriðja bylgju við fyrstu bylgjuna, þá sjáum við að hlutfallslega fleiri voru í sóttkví þegar þeir voru að greinast í fyrstu bylgjunu heldur en núna. Í vetur að þá voru 57% þeirra sem voru að greinast í sóttkví við greiningu en núna er aftur á móti minni hlutin í sóttkví eða 46%. En aftur á móti er núna yngra fólk meira að greinast heldur en í fyrstu bylgjunni. 32% smitaðra eru á aldrinum 18 til 29 ára núna en í fyrstu bylgjunni voru það 20%. Og núna eru 76% smitaðra yngri en 50 ára en í vetur voru 66% undir 50 sem það þriðjungur þeirra sem greindust með veiruna í fyrstu bylginni var eldri en 50 ára en núna er það fjórðungur sem er eldri 50 ára. Og þetta hefur náttúrulega mikið að gera alvarleika sjúkdómsins. En er faraldurinn í vexti? Nei, Alma Möller landlæknir vill ekki meina að faraldurinn sé í veldisvexti, heldur sé vonandi á hægri niðurleið. Mm-hmm. Og Víðir Einarsson sem var nú mættur aftur á upplýsingafund almannavarna í dag eftir að hafa verið í sóttkví í heila viku, hann telur ekki þörf á því að skerpa sóttvarnaráðstafanir í grunnskólum, þrátt fyrir það að hundruði nemenda séu nú í sóttkví. Nákvæmlega. Ég held ekki, ég held að þetta sé, haldi áfram bara þessar hérna leiðbeiningar sem við erum með. Við erum líka séð að sumt af þessum smitum tengist ekki skólastarfinu, heldur jafnvel íþróttastarfinu, við séð það fjölda krakka fara í sóttkví út af tengingu þar, þannig að þetta er bara skoða helstætt og það er ekkert sem að hefur breyst í okkar svona skoðun á því að krakkarnir séu í minni hættu. Ég held að kennurinn sé alveg að brugða það eins og öðrum við þessum fjölda sem þurft að fara í sóttkví. Þannig að ég held að flestum stöðum og flestum skólum eru menn að fara bara yfir sín plön og svona horfa sínar innri sóttvarnir til þess að reyna að minnka líkurnar á því að stór hópur nemenda þurfa að lenda í sóttkví vegna einhverra atburða sem tengja skólana beint. Þessi þriðja bylgja faraldursins, er hún í vexti? Nei, það finnst okkur ekki. Það eru auðvitað einhverjar sveiflur alltaf milli daga en það er ekki stöðu fjölgun dag frá degi eins og við myndum sjá ef að faraldurinn væri í miklum vexti. Áttu von á því að við förum að sjá kurfuna fara niður á við eða fletjast á næstunni? Við eigum frekar von á já, hún fletjast og fari hægt niður. Við höldum hún fari hægar niður heldur nú gerði vor. En Alma, vitum við til dæmis hversu margir nemendur eru í sóttkví á landsvísu?
Nei, við höfum ekki nákvæmar tölur yfir það en við vitum þó að bara í Reykjavík að þar eru á 400 nemenda í sóttkví og hver svo sem ástæðan er fyrir því að þá meiri hluti þeirra í sjöunda bekk. En sjöunda bekkingar þreyttu einmitt samræmd próf í dag og aftur á morgun og af þeim 4500 nemendum á landsvísu sem átt að taka samræmd próf í dag að þá voru 220 sem þurfti að sitja heima. Allir búsettir í Reykjavík en þeir þurfti að taka prófin bara í næsta mánuði. En hvað segir okkur hvernig er staðan á heilbrigðiskerfinu? Já, Landspítalinn er á hættustigi og það er einungis vegna þess hversu margir starfsmenn eru ýmist í sóttkví eða í einangrun. Þar eru 33 starfsmenn sem eru með sjúkdóminn og hátt í 200 í sóttkví og þetta hefur til dæmis haft þau áhrif að fresta hefur þurft skurðaðgerðum sem ekki hafa þótt brýnar aðgerðir. Og síðan á hjúkrunarheimilinu Eir, þar eru 7 íbúar og 4 starfsmenn í sóttkví eftir að starfsmaður greindist með veiruna. En það er náttúrulega víðarheldurinn bara hérna á höfuðborgarsvæðinu sem að faraldurinn hefur valdið usla undanfarið. Það kom upp hópusmita á Stykkishólmi og þar hafa nú 9 greinst með veiruna og verður skimað frekar fyrir henni núna næstu dögum. Og bæjarstjórinn segir nú samt óvíst útbreiðsluna að ekki vita hvað verður. Tveir greindust jákvæðir af þeim rúmlega 40 sem fóru í skimun í Stykkishólmi í gær, báðir voru í sóttkví. 9 íbúar Stykkishólmi eru nú smitaðir en 1 þeirra í einangrun í Reykjavík. 23 eru í sóttkví. Við erum á réttri leið og það jákvætt að þeir sem voru smitaðir voru í sóttkví. Það enn örlítil óvissa í loftinu en við fáum að vita betur á morgun þegar að sýnatökur dagsins í dag. Og þeim á morgun. Jakob segir að fólk sem hefur greinst í Stykkishólmi sé fyrst og fremst á miðjum aldri og upp úr. 14 fóru í skimun hér á heilsugæslunni í Stykkishólmi í dag og minnst 10 eru skráður á morgun. Til aðgerða hefur verið gripið til dæmis með hólfaskiptingu í skólum og heimsóknabanni á dvalarheimili aldraðra. Aðgerðastjórn fundaði hér í morgun en ákveðið var að grípa ekki til frekari aðgerða að svo stöddu. Í grunnskólanum í Stykkishólmi var gripið til hólfaskiptingar og fjarkennslu í efstu bekkjum á innan við sólarhring. Já, við vorum í rauninni búin að prufukera þetta kerfi í mars og vorum til að fljóta koma okkur inn í það aftur. Það tók bara nokkra klukkutíma í rauninni þannig að þetta er bara búið ganga ótrúlega vel. 8 af 39 starfsmönnum skólans eru í sóttkví. Engin nemendur í sóttkví eða einangrun? Ekki svo staðinni núna, nei. 3 starfsmenn heilsugæslunar eru í sóttkví en ekki hefur þurft að kalla til liðsauka úr bakvarðasveit. Já, við höfum þurft að vinna aðeins meira og svona meira samtölum og svo náttúrulega hjúkrunarfræðingarnir staðið sig afburða vel að taka mörg sýni. Þannig að það eru verið nokkru tugir á hverjum degi. Í sumum bæjarfélögum í vor, þar sem að mörg smit greindust eftir að grípa til mjög harðra aðgerða, eru þið tilbúin til að gera það ef allt fyrir versta veg? Við erum með okkar viðbragðsáætlanir klárar, þannig að við erum tilbúin ef til þess kemur en auðvitað vonum við til þess að þessi staða kom ekki upp hér eins og hefur komið upp í öðrum samfélögum. Og hér er ný frétt því nú rétt fyrir fréttir þá fjallst kærunefnd útlendingamála á endur upptökubeiðinni egypsku fjölskyldunar sem fjalla hefur verið í fréttum síðustu daga. Vísa átti fjölskyldinu úr landi 16. september en hún hefur verið í felum síðan þá. Nú Haukur Hólm fréttamaður, ja hvaða þýðingu hefur þetta? Já, þetta bara var að berast og ég með lögmann fjölskyldunar, þetta Magnús Davíð Nordal hjá mér. Magnús, hvað þýðir þetta? Já, þau ánægjulegu tíðindi voru að berast rétt í þessu að kærunefnd útlendingamála hefur fallist á sjónarmið fjölskyldunar, endur upptekið mál hennar og falið útlendingastofnun að veita fjölskyldunni allri dvalarleyfi á grundvelli mannúðar sjónarmiða. Þannig að hún má vera hér áfram, það er klappað og klárt. Hún má vera hér áfram og getur komið úr felum og þetta er mikill sigur fyrir fjölskylduna og þetta er ekki síður mikill sigur fyrir íslenskt samfélag að mínum dómi og þann samtakamátt sem oft verður til hér. Og fjölskyldan kann öllum þeim sem að veitt henni stuðningi þessu máli miklar, miklar þakkir. Einmitt þessi þrýstingur, heldur að hann hafi skipt miklu máli við ákvörðun stjórnvalda í þessu máli, að það var þessi umfjöllun og það voru þessar undirskriftir og þessi þrýstingur? Við búum í lýðræðisríki og það er eðlilegt að þegar almenningur tekur sér saman og sýnir samtakamátt með þessum hætti að það hafi áhrif og ég tel að sá þrýstingur hafi skipt máli, já. Óttaðist eitthvað að þessi ákvörðun þeirra fjölskyldunar fari í felur og hún myndi eyðileggja fyrir í þessu máli? Þetta var auðvitað örþrifa ráð hjá fjölskyldunni og á þessu hefur maður fullan skilning þetta myndu foreldrar í þessari sömu stöðu gera en ég trúði því að þetta mál myndi blessast og það hefur gerst
hér í dag og við erum ákaflega ánægðir með það. Ertu búin að heyra í fjölskyldunni síðan þetta lá fyrir? Eftir að þessi úrskurður var kveðinu upp þá láðist mér að ná í fjölskylduna og færa þeim þessi tíðindi og þau eru gríðarlega ánægð. Og eins og sagðir á að þau koma þá úr felum núna og fara bara undirbúin nýtt líf? Já, þau munu núna geta fengið dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða hér á Íslandi og dvali hér. Krakkarna geta farið aftur í skólan. Þetta eru gríðarlega góð tíðindi og já, þetta nú heldur lífið áfram hjá þeim. Ég sé að þú ert glaður líka? Já, ég er það, vissulega, mjög. Já, það er komið niðurstaða þetta mál sem hefur verið mikið umræðinni að undanförnu og margir hafa tekið þátt í, en þetta er sem sé niðurstaðan. Takk fyrir það Haukur Hólm og niðurstaðanum einmitt þessi að kærunefnd útlendinga féllst á endurupptökubeiðni egypsku fjölskyldunnar. En út í heim því mótmæli brutust út víða í Bandaríkjunum í gærkvöld eftir að ákærudómstóll ákvaða ákæra ekki lögreglumann fyrir morð. Hann skaut konu til bana í mars. Stjórnmálafræðingur segir að málið segi töluvert mikið stöðu svartra í landinu. Breonna Taylor var sofandi við hlið kærasta síns á heimili þeirra í Louisville 13. mars. Þau heyrðu læti fyrir utan og kölluðu til að spyrja hver væri þar en fengu ekkert svar. Þar voru þrír lögregluþjónar að sinna ábendingu fíkniefnatengda starfsemi og heimilinu. Þegar lögregla braut sér leiðinni í íbúðina, skaut unnusti Taylor einn lögreglumanninn í fótinn. Lögregla svaraði með því að skjóta 30 skotum. Þaraf fóru 8 í Taylor sem lést. Ákæru dómstóll komst að þeirri niðurstöðu í gær að ákæra einn lögreglumanninn. Ekki fyrir morð, heldur fyrir að skjóta í áttina að næstu íbúð og stofna lífi fólks þar í hættu. And the idea that the wall in her apartment had more rights than her life is pretty outrageous. So we're here to stand with Louisville. What a surprise. I don't have a very high expectation of justice. Lilja Hjartardóttir, stjórnmálafræðingur, segir að mótmælin sem brutust út í gær eigi sér djúpa rætur. Mótmælin að undanförnu minni á öldu mótmæla í Bandaríkjunum á 7. áratugnum. Samfélagsmiðlar hafi miklu breytt, nú sé ekki hægt að líta fram hjá lögregluofbeldi. En hvað segir ákæran í gær okkur stöðu svartra í landinu? Og þessi að lögreglumaðurinn sé sem sagt dæmdu fyrir að valda öðrum íbúum hússins ónæði eða hættu, setja þau í hættu, segir okkur töluvert mikið. Og bara ofbeldið, það bara heldur stanslist áfram og það breytist svo lítið þrátt fyrir þessi gífurlegu mótmæli. Mótmælin í nótt voru í borgum víða landið, svo sem í Louisville, New York, Chicago og Los Angeles. Fólki sem við sjáum út á götunum núna er fólk af öllum kynþáttum, öllum aldri og það eru mikil samstaða. Mótmælaaldan í ár fór af stað í maí þegar lögregla drap George Floyd en það langt í frá eina morðið. Og þetta orðin bara á 2000 öldin eru það þúsundir svartra manna sem hafa voru myrt án dómsolaga. Og sem sagt listin lengist alltaf ungt svart fólk sem verður að myrða af lögreglu. Nýstárlegri aðferðir beitt í Finnlandi við greiningu koronaveirunar meðal ferðamanna. Fjórir hundar hófu störf á alþjóðaflugvellinum í Helsinki í gær og hafa það hlutverk að þefa upp í veiruna í farþegum. No ete on ollut aikaisemmin tommonen syöpä hajukoira, eli haistellut syöpiä. Ja sitten kun tämä korona tuli ajankohtaiseksi, niin sitten me ruvettiin koronaa haistelemaan. Hundarnir verða við störf til reynslu næstu 4 mánuði og þá verður ákvörðun tekin framhaldið. Þeim er ekki leyft að þefa af hverjum sem heldur koma þeir ferðalangar sem vilja á sérstaka þef staði á flugvellinum. No, ihminen tulee tähän ensimmäiseen tilaan ja sitten se ottaa ihopyyhintänäytteen itsestään sideharsotaitoksilla ja sitten se laittaa sen suoraan semmoiseen hajupurkkiin valmiiksi ja sitten mä annan sen koiran nenän eteen hajuradalle laitan, jossa on sitten muita kontrollinäytteitä ja sitten kysytään koiralta, että mitä mieltä se on siitä näytteestä. Ef hundarnir telja sýni jákvætt, viðkomandi ferðamaður hvattur til að fara í hefðbundna sýnatöku. Hundaþjálvararnir segja að taki aðeins 10 sekúndur fyrir hundana að greina sýnin. Niðurstöðuna láta þeir svo í ljós, ýmist með því að leggjast niður, gelta eða krafsa. Hyvä hajukoira tarvitsee hyvän nenän. Rodulla ei sinänsä ole väliä, kunhan se on innostunut haistelemaan. Mitä rakettitiedettä kuitenkaan on sillä lailla. Koiralle se on ihan piece of cake. Käyttää nenänsä joka paikassa muutenkin.
Finnland er annað landið í heiminum sem nýtir sér þjónustu hunda við greiningu sína. Slíkt hefur verið við líði á alþjóðaflugvöllunum í Dubai síðan í sumar. RIFF alþjóðleg kvikmyndahátíð í Reykjavík hefst í dag og er nú haldin í 17. sinn. Opnunarhóf RIFF fer fram í Háskólabíó í kvöld þar sem opnunarmyndin þrið í póllinn eftir þau Anni Ólafsdóttur og Andra Snæ Magnason verður frumsýnd og það í tveimur sölum í ljósi aðstæðna. Nú, María Sigrún Hilmarsdóttir fréttamaður er mætt í Háskólabíó. Já, það er rétt og hingað streymi gesti aðenda hefst sýningin á opnumyndinni núna bara eftir örfáa mínútur. En það verða 110 myndir sýndar á þessari hátíð ár og þær koma frá 47 löndum. Og til viðbúta við það er líka fjöldi stuttmynda sýndur á hátíðinni ár. Og myndirna verða sýndar hér í Háskólabíói og í Norræna húsinu og svo í Bíóparadís. En svo eru gestirni líka hvattir til þess að skoða myndirna hreinlega heima hjá sér stofu í gegnum internetið. En það er út af þessu ástandi sem nú ríkir. En hérna hjá mér er Hrönn Marínósdóttir, hún er stjórnandi hátíðarinnar í ár og hefur reyndar verið það öll árin held ég ekki rétt. En geturðu sagt okkur aðeins frá því þessu, hvernig þið aðlagið hátíðina því ástandi sem ríkir út af verunni? Við vildum þetta bara bjóða öllum að taka þátt í hátíðinni og fórum þessuna þá leið að bjóða upp á mjög gott kerfi á RIFF.is þar sem að fólk getur skráð sig inn og keypt fyrir lítið fé aðgang að nánast öllum myndum sem við erum með í ár. Og auk þess erum við búin að skipuleggja risastórt bílabíó út á Granda sem hefst á morgun og stendur yfir í fjóra daga, byrjum með hárinu á morgun. Þannig að já, það bara eitthvað fyrir alla á RIFF. Flott, takk fyrir það. Og hérna hjá mér líka annara tveimur leikstjórum myndarna sem opnunarmynd hátíðarinnar í ár en hún er þriðji póllinn. Hvað getur sagt okkur þessa mynd? Þetta er heimildarmynd, þetta er kvikmynd, þetta er saga vináttu og það mynd stórar tilfinningar sem á við bara alla. Flott, missum mikið af því. En við látum þessu þá lokið hérna Háskólabíó. Takk fyrir þetta, María Sigrún Hilmarsdóttir. En Sigríður Ragalín, hvað ætlar þú að við Kastljósi kvöld? Já, við ætlum að beina sjónum okkur unglingunum okkur í Kastljósinu í kvöld. Þau bera mörguleiti hitan og þungan af sóttvarnar að gerum yfirvalda. Framhaldsskólanum er þau falla að hitta bekkjasískinni sín, hvað þá að halda böll og aðrar skemmtanir. Og Bóas Valdursson, sálfræðingur við menntaskólinni Hamrahlíð, hann ætlar að koma í kvöld og ræða unga fólkið okkar og svo tölum við nokkra grímuklædda busa. Við missum ekki því. En þá það veðrið, það hitatölur hafa verið í lægri kantinum í dag miðað við árstíma og það sérstaklega við norðanvert landið þar sem sums staðar hefur snjóað. Norðanáttin gengur niður í kvöld og í nótt og því næsta víst að næturfrost verður víða land. En hitatölur fara strax hækkandi á morgun þegar vindátt verður smá saman suðlægari. Það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir þetta loknum íþróttum þar sem Eva Björk Benediktsdóttir sér íþróttir kvöldsins. Það var nóg að vera í Pepsi Max deild karla í dag. Í Kaplakrika mættust topplið Vals og FH í markaleik. Þá tóku káeringar á móti grönnum sínum í Gróttu á meistravöllum. Og ríkjandi heimsmeistari kvenna í götuhjólreiðum fekk slæmabiltu í tímatöku á heimsmeistramótinu í dag. Fimm Íslendingar taka þátt í mótinu. Og þá það helstu fréttir kvöldsins. Umhverfisstofnun vill opinbera rannsókn á meintum lögbrotum Eimskipafélagsins vegna niðurrist tveggja gámaskipa á Indlandi. Ólöglegt að flytja slík skip frá Evrópu á þessar slóðir vegna mikilla mengunar og bágra aðstæðna verkafólks. Kærunefnd útlendingamála féllst nú undir kvöld á endurupptökubeiðni egypsku fjölskyldunnar sem fjallað hefur verið í fréttum síðustu daga. Vísa átti fjölskyldunni úr landi 16. september en hún hefur verið í felum síðan þá. Samtök atvinnulífsins telja forsendur lífskjarasamningsins brostnar og munu aðildarfyrirtæki þess greiða atkvæðum hvort segja skuli samningnum upp. ASÍ telur hins vegar forsendur samningsins standast. Tveir íslenski karlmenn liggja þungt haldnir á spítala á Kanaríeyjum með COVID-19. Fresta hefur þurft skurð aðgerðum á Landspítala vegna fjölda starfsfólks sem í sóttkví eða einangrun. Við var mótmælt víða Bandaríkin í gæra lögreglumaður sem skaut svarta konu til bana skuli ekki vera ákærður fyrir verknaðinn. Stjórnmálafræðingur segir að svo virði sem lögreglu ofbeldi linn ekki þrátt fyrir kröftug mótmæli. Þá þessum fréttatíma lokið og þar næst fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn okkar rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum ykkur hins vegar á Kveik sem er að snúa aftur á skjáin í kvöld og núna klukkan 8, klukkan 20. En þessum fréttatíma er lokið. Verið sæl.